Şulay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. El müsteşaru mu'temen. Kim bilen kineşleşeler? Ona aşanalar. Eğer sana birer kişi kineş sorab, kildiyken, demek o sana aşana. Demek o sana aşana. Hürmet etesin. O bit sana kildiyen kineş sorarga. Özüne yerdem sorarga sen kineşin bilen. Hem şuna kurayındı, ona cevap bergende, cevap biri üçün minut değil, Әшін көңілден, әшкірсіз, яқылас көңіл білен аңа жауап берге тұрышыра керек. Шушы кенешің білен аңа болышырға керек. Шын кеуі тұл сен ашаным келген. Мұнсы бірінші мәселі. Әйкінші мәселі, шулай ұқ сен айынды кенеш тұрап келгеннен соң, әлбәтті енді бұл сөзлеріні, мұнда сүйлешкен, ұзара сүйлешкен сөзлеріні, бұл мәғлүмәтіні башқа кішіге таратырға шулай ұқ дұрыс болмай.